Nunarput takuinnarlugu nunanut issittunut ilaasoq nalunanngikkaluartoq ingammik kujataani ilimagisumik kianneruvoq. Naasut amerlanerpaat tassaapput orpikkat pukkitsut, naasut sikkersartut issuatsiaat orsuasallu. Taamaakkaluartoq Nanortallip Qaqortup Narsallu kommuniini kangerluit iluini 150 meter 200 meterilluunniit tikillugit qatsissuseqartoq tikivillugu orpeqarfiusinnaavoq. Orpiit allanartat avannarpasissuni naasartut siaruaatinngitsoorsimaneranut imarpik pissutaanerpaavoq. Taamaakkaluartorli siaruaatillaqqinnerusut Islandimisulli nunatsinni siaruaasimapput. Ukiorpassuit ingerlanerini siornatigut naasuusimagaluartut orpiit tannerusut maanna nungussimapput, naak suli kangerluit qinnguini kiattartuni sinneqaraluartut. Nunaateqarnermullu atatillugu savaateqarneq aamma ingerlanneqartoq tamarmik sunniuteqarsimapput, soorlu maani Qassiarsuup timaani orpeqarfiusinnaagaluartut tamassa ivigaannanngorsimapput, siornatigut orpiit tamaannaasimagaluartut nungussimallutik. Maanna nikorfavunga aggustip aqqarngani Narsarsuup timaatungaani. Maanna oqaluttuariniarpakka orpiit, orpissat assigiinngitsut ikkussorneqarsimasut maani, maannalu naallutik malunnarsilersimasut takuneqarsinnaanngorsimasut. Oqaaseq arboret isumaqarpoq orpiuteqarfik. Taamaattoq orpiuteqarfiit assigiinngitsut takussaapput soorlu København avannaatungaani aammalu Hørsholmimi orpiit nunarsuarmi tamanit tikitsinneqarsimasut taavalu ikkunneqarlutik iluatsillugit naatinneqarsimasut. Maani nunatsinni taamatut iliortoqartarsimavoq ukiorpaalorujussuarni, tassa 1890-ikkut aallartinneranni Rosenvinge matuma eqqannguani naatitai ulloq manna tikillugu takuneqarsinnaapput, siornatigut aallakaatereerpagut. Taavalu kisianni 50-ikkut ingerlaneranni Poul Bjergikkut annertuumik suliaqalersimapput orpiliassarpassuit assigiinngitsut tikiullugit, ikkussorlugit. Ullumikkullu oqartariaqarpugut uagut inuusuttuaraanitsinninngaanniit sungiussimasuusugut ilitsoqqussimagatsigit tamaaniittuarsimasutut allaat eqqarsartalerpugut. Taakku maannakkut takutissanngilakka, kisiannili nunatta qanoq aamma naaffigissallugu piukkunnartigisinnaanera eqqartussagatsigu. Siullermik takulaariartigit maani naasutoqqat, tassa orpikkat aammalu maani pisartakkagut orpinnik. Aajuku. Tassa orpikkat blågrøn pil tamassa qaamanerullutik qorsuusut. Aanali orpik tassa taaneqartartoq dunbirk imaluunniit fjeldbirk aammalu akuneqartarluni kirtelbirkimik, tamakku qallunaatut hybridsværminik taaneqartarput. Napaartoq Kujataani naasuusoq Ivittut aammalu Paamiut Kommuniani aamma naasuuvoq. Pallerit aamma takisoorsuanngorsinnaagaluarlutik kisianni nunap qaavatsigut naasarnertut pissutigalugu portusuutut isikkoqarneq ajortut avannamut amerlatsikkiartuaarlutik avunga Kangerlussuatsiaap tungaanut naasuupput. Kisiannili pallerit Ikersuup avannaatungaaninngaanniit aatsaat avannamut amerlatsikkiartuaarlutik. Taava siit, tassa orpikkat, taakku nunatsinni orpikkanik imaluunniit orpingasunit tamanit amerlanerpaartaapput. Ilaatigut angisuupilussuanngorsinnaasarput, kisiannili taama tallissinnaanerat allanik orpeqarsinnaaneranut ilisarnaataanngilaq. Uku arnanngorneq qooruani assilisaapput. Nunatsinni meqqutaasialituaasoq tassaavoq kakillarnaq, qallunaatut ene imaluunniit enebær. Taanna avungarsuaq allaat siaruaasimavoq. Islandimi ukiuni 900-ni nersutaatit ivigartoreermata orpeerutivissimagaluartoq 1800-kkut naalerneranni orpissanik ikkussuineq pimoorunneqalerpoq. Maannakkulli soorlu Reykjavik qiviaannarutsigu tamatumut kingunerisaa takusinnaalerparput. Orpippassuaqalersimavoq illoqarfiup qeqqani. Soorlu uani Seyðisfjörðurimi avannaani aamma tamaani fyrretræn taaneqartartut naasimapput. Nunatsinni qallunaatsiaat ukiut 400 sinnerlugit nersutaatiminnik nunap naassuinik nerisitsereermata orpiutivut nungungajalluinnarsimagaluarput. Naaqqissimagaluartulli ukiuni kingullerni 90-ini kalaallit uumasuuteqalerneranni aappassaanik nungutaanngajassimallutik. Tamassi nutaalianik nererujoorput. Orpippassuaqarfiusinnaasup ilisarnaatai tikeriartigit. Ilisarnaatit pingaarnersaraat orpik, Fjeldbirk, Betula pubescens. Tassalu orpiit tamakku ilaatigut silittupilussuanngortarsimapput, soorlu kutoqunersuit taamaattut. Tassalu toqunerit aamma kingusinnerusukkut issup suli annertunerartornissaanut iluaqutaalluinnarlutik. Nunatsinni tamakku naasartut eqqaatsiarpakka taaneqartartut hybridsværminik. Tassa uani naatitsivissami Narsarsuup timaaniittumi orpippassuit aqqusaarnerluunniit ajornangajapput, naasimapput imminnut tiggutiusavillutik, aappakku orpiit tannerullutik qorsooqqinnerupput. Ilisarnaatip aappaa tassaavoq napaartoq, grønlandsk røn, Sorbus groenlandica. Tamakku oqquusuni takisoorujussuanngorsinnaanerat uani takusinnaavarput. Narsarsuarmi illorsuup oqquani naasimavoq 6 meterit sinnerlugit takissuseqalerluni. Nunatsinni orpeqarfiusinnaasup killeqarfia paasiniaraanni Amerikami avannarlermi nunatsinnut assersuunneqarsinnaasut qiviaannariaapput. Uku tasermiuni orpiit ikkussorneqarsimanngitsut namminneq naasut takulaarallarpagut. Nunatta napaartuata eqqarlerilluinnagaa Amerikap avannarliup kangiata napaartua Sorbus decora. Meqqutaasaliinik orpeqarfiup avannamut killinga qaanginngisaannarpaa. Kujataani napaartoqarnera pissutigalugu oqarsinnaanngorpugut aamma taqqavani meqqutaasaliinik orpeqarsinnaassasoq. Tassa uppernarsaatit aappaat. Aana maanna orpeqarfiulersumi orpiliassaq naasimasoq. Orpiarpassuit allat akornanniippoq. Tassalu tamaani naasarput taakku orpinnik taagukkagut kalaallisut aammalu napaartut akuleriaarlutik. Taamaattumik maani aamma meqqutaasaliinik naasoqarsinnaanissaa ilimanarluinnarpoq. Kiassusia qivialaariartigu. Kangerluit orpeqarfiusinnaasut qinngortuupput, qaqqarsuit 1000 meterit 2000 meterillu akornanni portussuseqartut, akunnermikkut kiattartunik qooqarlutik. Tamaani juulimi aggustusimilu agguaqatigiissillugu qulinik aqqanilinnilluunniit kiattarpoq, soorunami ulloq unnuarlu tamaasa eqqarsaatigalugit. Kangerluit kimmut kujammukanneq sammisut atuarlugit silammukarutta nillertikkiartuaarluni avataani pujorajuttumi tallimat arfinillillu akornanni taamaallaat kiattarluni. Taamatuttaaq oqarsinnaavugut Kangerluit paaviniit pulaffigigutsigit naasut naasartut allanngoriartuaartarput, naggataagut orpeqarfiusoq napaqatoqarfiusorlu tikinneqassalluni. Imaappoq orpippassuaqarfiusinnaasoq tikinneqassalluni. Soorunami nunap nammineq naasui allat orpissat naaniarnissaannut aamma pingaaruteqarluinnaqqissaartussaapput. Maannali kangerluup qinnguanut suli orpippassuaqarfiunngitsumut qallunaatsiaat nunagisimasaannut ingerlariarta. Tamaani orpikkat siit saniatigut nunatta orpii assigiinngilaartut Fjeldbjerg aamma Kirtelbjerg sanileriillutik imaluunniit kinguaassioqatigiillutik naasarput. Akuttunerullutillu ataasiakkaarlutik napaartut naasarlutik. Tassa orpeqarfissatut piukkunneqarsimasoq kingorna orpeqarfinngortoq qanassiassani taama isikkoqarsimagaluarpoq siornatigut. Orpiit kangerluit qinnguini 8 meterit tikillugit takissuseqalersinnaapput. Nalitsinni ingammik tasermiuni takinerpaat takuneqarsinnaallutik. Nunatsinni Islandimilu Savalimmiunilumi meqqutaasilituaasut kakillarnat imaluunniit paarnaqullugit avaalaqissallu pukkitsuinnaallutik tamaani akuupput. Maannalu orpissannguaq siulleq takulerparput. Orpiit siornatigut qatanngutigiinniannit naatinneqartarsimasut ullumikkut takussutissartaqartinngilagut. Takusinnaasagulli pisoqaanerpaat tassaapput Tunulliarfiup qinnguatungaani qanassiassani orpialunnguit suli sinneqartut Rosingvingip orpiini taaneqartartut. Taakku tassaapput meqqutaasallit skovfyr aamma rødgran orpiliassaq. Taakku Norgep avannaaneersuupput LK Rosingvingimit 1892-imi ikkussugaasimallutik. Taakku orpiit pisoqqat tassaapput assilisat qeqqani asinngarsimallutik immikkuullarissut avataatungaaniittut qorsuunerusut tassaallutik kingorna ikkussorneqarsimasut. Ukulu angutit marluk maani takussaasut imaannaanngitsuupput, tassa Poul Bjerge orpippassuaqalernitsinnut immaqa pisoqataanersaasoq kiisalu Jens Svenningsen aappariuartarsimasaa ikiortigalugulu. Taava maanna suatungerpiaaniinnersoq isiginnaassavarput qinnguaninngaanniit aallarutta, tassa siornatigut tappanna orpeqartorsuusimagaluarpoq maannali nunaatillip savaatillip najugaqarfigaa. Taava silammukaamigutta tikilissavarput taassuma naatitsiviup inissimaffia. Tassa kangerluup qinngorpiaa. Kujammut qiviarutta qanassiassat tassa ersiinnaqaat. Ikkussuunneqartut siulliit amerlanersaat iluatsinngitsoortut taamanili kingorna iluatsitsisussat malunnarsilerput. Iluatsitsinerpaajusut tassaapput sibirisk lærk, orpiit meqqutaasallit, meqqutaasaminnik ukiumik katatsisartut Sibiriameersut, kanunniusanik kalaallisut atserneqarsimasut. Iluatsittut aamma allat tassaapput sallilikiassat skovfyr, Norgep avannaaneersut, Alaskallu kujataaneersut orpiliassat hvidgran, aammalu ingammik orpiliassat hvidgran sikagranimik akusat maattusoorsuit. Maanna orpeqarfimmik nutaamik aallartitsinermi orpinnut allanut naaniartussanut assiaqutaallutik illersuutaasussatut naatsorsuutigineqarput. 1981 kingornagut ikkussuassanik katersivigineqarnerulersut tassaapput Alaska Yukonilu. Tamaanngaanniit orpiit assigiinngitsut katersukkat maanna kujataani naatitsivinni arlaqisuni naatinneqarput. Kisianni aamma saniatigut soorlu Ruslandip avannaani Arkhangelskip eqqaani aamma naatitat kiisalu Norgemi soorlu Skandinavip qatsissortaani naatitat maanna aamma taqqavani naatinneqartalerlutik. Tassa Norgep qatsissortaaniit assilisat aajuku. 1982-imiit 1984-imut ukiorluttarneri pissuttaallutik ikkussukkat amerlasuut toqorarnerisigut aalajangerneqarpoq orpissat aalajangersimasut toqujaannerusut suminngaanneersuuneri najoqqutaralugu ikkussugassat siunissami katersorneqartassasut. 1987-88-imi nunani avannarlerni orpeqarnermut ilisimatuut siunnersorteqarfiat suleqatigalugu Canadami Albertamiit Alaska tikillugu ikkussugassanik katersuisoqarpoq. Orpeqarfiit savaqarfiusuniittut ungaloqartariaqartarput. Aammalu ukiumi niggertarnera meqqutaasalinnut qorsuujuaannartunut akornutaasaqisoq pissutigalugu nigermut oqquusumiittariaqarlutik. Taamatuttaaq ikkussuiffissap orpigaqareernissaa pingaartupilussuuvoq. Orpikkat akornanni suinnginnerusarami kiannerusarlunilu. Soorlu uku orpiit naareersimasut tunuatungaani naasut tassaapput orpikkat assigiinngitsut. Soorlu siit, avaalaqissat, kiisalumi aamma orpiit pukkitsukullaat. Orpeqarfiup tungaanut qinnguaniit timmisartuutigaluta orpeqarniarnerup oqaluttuassartai siulliit oqaluttualaariartigit. 1930 nalaani Qaqortumi savaateqarfimmut nassiunneqarsimasut ikkussuunneqaraluartut tamarmik toqusimapput. Ataaserligooq Rødgran tasermiut qinnguanut ikkunneqarsimasoq Finlandimeersuussagunartoq 2,4 meterit missaanni takissuseqarluni suli uummarsarivoq. Taamatuttaaq 1944-mi orpiit marluk Hvidgran aamma Balsamgran R. Bang Christensenimit Labradorimit tikiunneqarlutik ivittuuni ikkunneqarsimasut maanna 3 meterit missaannik takissuseqartualersimapput. Tassa alliartorunnaarlutik. Avannarpasinnerusumi misiligutit kingorna tikittussaajumaaratigit maanna qanassiassanut ingerlaariarta. Tamaani naasooreersut Rosenvingillu orpii iluatsitsisimasut tunuliaqutaraluit Danmarkimi Den Kongelige Veterinær- og Landbohøjskolemeersut C. A. Jørgensen, C. Syrak Larsenilu kiisalu Det Forskelige Forsøgsvæsenimeersoq C. H. Bornebusch 1947-mi aalajangerput Kalaallit Nunaanni orpippassuaqalersinnaanersoq misilinniarlugu. Upernaviarsummi misiliiviup Danmarkimilu tamakkuninnga sammisaqartut suleqatigiinnerisigut 1953-imi orpissat siulliit ikkussuunneqarput. Ikkussuunneqarfissaat qanassiassat qinnguata eqqannguaniippoq. Una kuuk Kuukuluumik taaneqartarpoq, tassa eqaloqarfivissuaq. Tamaani aamma savaatileqarfiit marluupput. Tassa Hans Jakob Frederiksennikkut nunaat aajinnga talerpiata tungaani ersippoq, aatsaannguarlu qarsupparput ernerata Niels Frederiksenip nunaa. Maani malunnarsivoq kimmut sammisoq qanoq naggorinnerutigisoq. Akiata tungaani nuna qarsungasoq ivigaqaraluarpoq, tassa nigermut sammisoq. Taamaattumik maanna orpeqarniarnermi orpiit ikkussuunneqartarput kujammut ingammillu kujammut kimmut sammisut. Taakku nigermut oqquunerummata aammalu naammattumik seqinissaqartarlutik. Maanna qarsutatsinni napaartut aamma naasarput. Orpiillu, Kalaallit Nunaata orpii, taarnerullutik tamaani suli sinneqarput. Tassa qanassiassat. Uku ukiut arlaliussuit matuma siornatigut assilisaapput. Taamalu kujammut qulaatungaatigut ingerlaarluta nuilissavagut taakku orpiit pisoqqat, tassa rosenvængip orpiinik taaneqartartut maanna nuillatsiarput. Taava kujasinnerusumut ingerlalaassaagut. 1960-imi tasermiut kuussuata eqqannguani Nuugaarsuup akiani orpissanik ikkussuisoqarpoq. Aamma tamaani savaqarnera pissutigalugu naatsiivik taanna ungalusaavoq. Tamaani orpiliassat tassaapput Sitka granit hvid granillu akuleriillutik kinguaavi Alaskap kujasissortaani Kenaip qeqertaasaani akuleriissimareersunit hybridsværminik taaneqartartunit tigusat. Ajoraluartumik taakku lærkinik taaneqartartut maani qarsunganerusut takusinnaavagut, taakkumi lærkip nappaataanik lærkekræftimik nappaateqarsimasut oqaatigineqarpoq. Kisianni orpiliassat hvid granit akuneqanngitsut maanna aamma tamaannaatinneqarput. Taakkuli ajunngikkaluaqisut akusanut naleqqiullutik kigaannerusumik alliartorlutik. Orpiliassat uku uummaarilluartut qaqqarsuarnut naleqqiullutik pinnerluinnarput. Siornatigut tusaamanersigaluarpoq orpiit uku ungalusaasut nammineerlutik avammut siaruakkiartulersimasut. Kisiannili paasiniaanitsinni paasivarput tassa aamma taakku ikkussorneqarsimapput paasiniarniarlugu ungallut avataani savanit qanoq ajoquserneqartigisinnaanersut imaluunniit ilumut savanit akornusarneqartarnersut naallualivissimapput. Tasermiuni qaqqarsuit tunuliaqutaallutik maanna assorsuaq takullugit tupinnarput. Maannali tulliullugu ornitasatsinnut ingerlaqqitsinnata orpiit ikkussugassat ikkunneqannginnerminnit qanoq pineqartarnerat takulaarallartigu. Upernaviarsuk Qaqortumiit 10 kilometerinik ilummut pulalluni ornittariaqarpoq. Poul Bjergip aallaqqaataaniilli ilaasarsimasup isumagiuarsimasaasa ilagaat orpinngortussat naatsiiassaanerminniit isumannaatsumik peroriartortinneqarnissaat. Tassani naatitsivimmi naatsiiassat naatsiiviliani igalaalinni ukiuni marlunni naatinneqarsinnarlutik ukiuni marlunni allani assersorneqanngitsumi alliartortinneqartarput, ukiakkullu naaffigilivigassaminnut ikkunneqartarlutik. Aajuku lærkit. Taava maanna oqaloqatigissavara nunatsinni suliaqarsimasut siulliit ilaat Søren Ødum. Søren Ødum oqarfigaa siullerpaani ilaalluni taamaaliortuunngitsoq. Nej, og jeg bliver forhåbentlig heller ikke den sidste. Det startede nok så småt med lidt såningsforsøg inde i Tunugliaqfikfjorden, hvor Rosenvinges Plantage, som den hedder, det er nok sået frø oprindeligt for godt 100 år siden, demonstrerede, at det lod sig gøre at dyrke træer på Grønland. Aamma kingullersaassanngitsunga neriuppunga. Annikitsuinnarmik aallartippoq Tunulliarfimmi Rosenvinge Plantagemi taaguuteqartumi orpissat ukiut 100 sinneqartut matuma siornagut ikkussorneqartut takutimmassuk Kalaallit Nunaanni orpinnik naatitsisoqarsinnaasoq. Siornagut qatanngutigiinniat aamma ikkussuillattaartarsimagunaraluarput. Tamakkuli qangali peerutereersimapput. Taamaaliortoqarsinnaanera paasineqarmat 1950-ikkut aallartinneranni C.A. Jørgensen Landbohøjskolemeersoq Poul Bjergelu maani nunaqalivissoq pilersaarutit piviusunngortillugit naatitsiveeraliorput. Den, vi står ved her, er en lille samling af træer, som blev lavet som det, man kalder en fænologisk have, hvor man skal studere klimaets virkning på træerne, plantet 1966. Maannakkut nikorfaffigisarput taaneqarpoq Fenologisk Have. Tamaani orpinnut naatitanut klimap sunniutai 1966-imiilli misissorneqalerput. Una orpik tununniittoq tassaavoq Lerk Sibiriameersoq, Uralip qaqqaasa avannaaniit immap Hvidehavip Uralillu akornanniit, Ruslandip avannaani allorniusat sanimukaartut malillugit maanngaanniit avannarpasinnerulaartumiit. Kalaallit Nunaanni pissutsit naatsorsuutigalugit isumaqarpunga pitsaalluinnartumik naasimasoq. Allaat Islandimi allanilu naasartunut naleqqiullugu. Sibirisk lerk tassaavoq ulloq manna tikillugu misiliinermi ajugaasoq. Uangalu pingaartilluinnagaraara paasiniassallugu silaannaap pissusia najoqqutaralugu naasartut sorliit piukkunnarnerpaanersut. Sibirisk lerkimmi sumi naasarnertik najoqqutaralugu immikkualuttunik piginnaassuseqartiterput. Imaappoq immikkualuttunik raceqartiterput. Pinngortitami siaruaterujussuarfigisimasaanni suap tungaani race sorleq aassanerlugu ilisimassallugu pingaarluinnarpoq. Orpiit naanerminni portusiartuaartuassagunik Kalaallit Nunaanni aasaanerata naammatiinnartumik kiattaqartup naannginnerani naammassereersimanissaat pisariaqarpoq. Imaappoq kiassutip aalajangersimasup iluani nutaaliaat unereersimassapput inerissimassallutik. Og det, der er så spændende, når vi står ved et lærketræ som det her, det er, at det har kogler. Det har ikke alene varme nok til at vokse, det har også varme nok til at producere blomster, og hvis foråret er godt, også til at bestøve, sådan at der har faktisk på det træ her været modne frø. Det var der ikke. Orpiup lerkip imaattup killingani nikorfalluni pissanganartua tassaavoq paarnarloqarnera. Portusiartornissaminut naammattumik kiassaqaannarani aamma sikkersoqalernissaminut naammattumik kiassaqarsimavoq. Upernarissaartillugu pujoralatserinissamut periarfissaqarluartarsimavoq. 1994-imi naatsiiassartai inerissimapput, ukioq mannalu aamma inerisitsisimalluni. 1994-imi naatsiiassartai ikkussuukkatsigit inerissimanerat paasiorput. Maanna aatsaat imaalimmat suli ukiap qalipaataanik qalipaatinissimanngilaq. Paarnarluit amerlasuut qupigakkit ilarpassuit imaqanngillat. Kisianni aamma amerlasuut naatsiiassartaqarput, sapaatip akunneri arfinillit qaangiuppata inerissimassapput oktoberimi. Taava maanna Kalaallit Nunaata orpeqarfissaa orneriartigu. Takusinnaavarsi qanoq aqqutiginiarlugu ilaatigut ajornakusoortigisoq, tassa orpiit pisoqqat tamaani ilaatigut toqulinngarsimasut akornanni orpissat ikkussorneqartussaapput, aammalumi ikkussorneqareersimallutik. Orpeqarfissaq orpeqarfiulaalereersoq 200 hektarit missaannik annertussuseqartoq, mittarfimmit ungasinngitsumiit aallartittoq, Narsaq Kommunianiit akuerisaasimavoq. Tassalu maanna orpissat 70.000-it ataasiakkaarlutik suminngaannarneri naluneqanngitsut maanga ikkussorneqareersimapput. Maani naasooreersut akornanni naasoqataalersimallutik. Una maanna isigisarput Alaskami, Alaska kujataani Skagwayminngaanneersuuvoq. Tassalu 50 meterimik allassimasoq isumaqarpoq immap nalaaniit 50 meterimik qutsissuseqartumi, portussuseqartumi naasuusimasoq. Taamaalillugu takuneqarsinnaalissaaq suap tungaani naasuusimasut maani qanoq ilillutik aamma naasinnaanersut. Taamaalillutik aamma assigiinngitsukkuttaat suap tungaanernera najoqqutaralugu alliartorsinnaanerat nakkutigineqarpoq. Taamaattumik oqarsinnaavoq ilisimatusarnerup iluani sulinermut atalluinnarput tamakku paasissutissat. Soorlu aamma una misissorneqartuarpoq. Ukiut tamaasa allanngoriartornera misissorneqassaaq. Soorlu assuutigalugu makku toqulinngarsimasut sumut patsisaqarnersut aamma nassuiarneqarsinnaapput, tassami nigeq taama taasartagarput maani kujataani, tassa nunasarnaq uanngaanniit aggersoq kissartoq anoriillattaartillugu taava makku uunneqartarput toqulinngarsimallutik, kisianni imaanngilaq una nammineq orpik ajortunngorsimasoq, takusinnaavarpummi qanoq nutaaliai kusanartigisut. Edelgran Montanameersoq. Taanna aamma normoqarpoq. Normuatigullu takuneqarsinnaavoq database ikiortigalugu suminngaanneersuunersoq qanorlu taanna oqaluttuassartaqarnersoq. Taamatuttaaq aamma Maani tulliullugu takusassarput Sorbus aamma Hosti, tassa taannaavoq napaartoq Europami naasuusoq, akuneqarsimasoq Hostimik taagorneqartumik, tassa hybridimik taasarpaat taakku arlaat. Tassa maani ingerlaarlunga siunissami aamma allatulli nuannersarlunga ingerlaarsinnaavunga misissuataarlugit naasut assigiinngitsuminngaanneersuunersut. Uku maani tikilikkakka Siberiaminngaanneersuupput. Ateqarput Pinus cembra, tassa cembrafyr. Taakku Siberiami Turaniminngaanneersuuppunngooq. Tassa avannaarsuani naasuusut. Taava ingerlaqqeriaruma. Tikippakka orpiit marluk assigiit. Aamma assut iluamik naalluarsimasut. Taakku tassaapput Picea glauca, South Dakotami naasuusut. Taakkua 1700 meterimik portussaqartumik naasuusimapput, tamanna tassa aamma takuneqarsinnaavoq aasiit. Taama qatsitsigisuminngaanneeraluarlutik maani kusanartumik naasinnaapput, maani immaqa immap qulaaniit, immap qaavaniit 50 meterit missaannaannik qutsissuseqartumiippugut. Tassa kisianni naalluarsimaqaat, kusanaqaat, sanimut aamma qummut naasimapput. Taavalu ingerlaqqeriaruma tulliuppoq una. Taanna Abies lasiocarpa. Taanna Red Mountain Pass, Coloradominngaanneersuuvoq. Tassalu taanna qatsinnerpaaminngaanniit tikiunneqarsimavoq, tassa 3000 meterimik portussaqartumik taanna naalersimasoq, maanga nuunneqarsimasoq, naalluarsimasupilussuuvoq aamma. Tassa ingerlaarusaarluni taamaattut mianersorluni assigiinngitsorpassuit nassaassaapput. Tassami aamma ruusat naasut, Alaskakkunni naasuusut maani misiginneqarput. Kisianni taakku immaqa iluatsippallaarsimanngillat maani takusagut, kisianni allani iluatsissimanersut naluara. Maani ingerlaniarsaraluni naalliunnalaarpoq, tassami orpigarparpassuit akornisigut ingerlaarluni aatsaat nassaarineqarsinnaammat, maannakkullu masassimagamik taamaattumik aqqusaarniarlugit naalliunneqaat, mannera tamarmi masattuinnaavoq. Silagissumik kisianni nuannissaqaaq. Tassa tamannarsuaq tamarmi manna tikillugu illuatungaalu tamarmik taama ittunik naalitsivigineqarsimavoq. Tassa soorlu oqartugut arboretiuvoq. Kikkulluunniit soorunami paaralugu aneersuarfigisinnaavaat, kisianni oqartariaqarpugut mianersunaqaaq, tassami mikisuarakasiusaramik ilaat ikkunneqarsimasut qanoq iliallakkaanni tutillugit napineqarsinnaagamik, taamaattumik soorlu una aat saannguanni Lærk, immaqa aatsaat siorna ikkussaq, taanna tassa uuma aqqusineerannguup qeqqinnaannaavoq. Mianersunaqaat kisianni nakkutigilluarlugu ingerlaarluni ajunngilaq. Uani orpik tasermiuninngaanneersoq pilattorlugu kipineqarsimavoq. Tassani takusinnaavarput ukiumiit ukiumut naasarneri qanoq assigiinngitsigisut qalipaatilerlugit uani assigineqarsimapput piaraluni. Tassa ilaannikkut sivisuumik aasami kiassimatillugu annertuumik annertuariartarsimavoq imaluunniit alleriartarsimavoq. Angalaqatigiit katersuisartut Kenneth Høegh, Poul Bjerge aamma Mads Nissen, taakku Canadami angalatillit assigiissimapput. Katersuisarfiit uani assersuusiorfigilaariartigit, soorlu Narsarsuup eqqaani naasut tungujortumik qalipaateqarpoq. Taakku katersorneqarput Alaskami kujasinnerusuminngaanniit aammalu Siberiami orpeqarfiup kujataatungaaniit. Taavali kisianni kingorna immaqa tikikkumaakkagut tassa Kangerlussuarmi aammalu Nuup eqqaani Qooqquni ikkunneqarsimasut Alaskami aammalu Skandinaviap avannaani avannarpasinnerusumi katersorneqarsimapput. Soorunami aamma qatsissuseq naasup katersorneqarnissaanut apeqqutaasaqaaq. Allagatoqqat nioqqutaralugit maani Kujataani qangali ileqquusimavoq orpinniartarneq, tassa aasakkut aamma ukialernerani kangerluni pulasinnarluni taava makku orpiit imaattut killorlugit kitaanut ingerlanneqartarput ukiuunerani qisussat. Soorunami tamanna pissutigalugu orpiit angisuut pilerilernerusut Amerlasuut taamaalillutik nungunneqarsimapput, sivisuupilupilussuarmik aatsaat makku naaniartarput, ukiut hundrede arlallit aatsaat taamatut angissuseqalersinnaallutik. Maanna savaateqarfinni taamaattut orpiit nungoreersimapput. Kisiannili Narsarsuarmi maani Amerikamioqarallartillugu tamakku nungunneqarsimanngillat. Ullumikkullu orpinnik makkunani avataaniit tikiussanik ikkussuinermi iluaqutaalluinnarput tamakku siornatigullu naasuusut, tassami oqquunermik atorfissaqartitsipput. Aammalu allat naasut aammaluunniit orpikkat taamatut naaniarnerminni iluaqutigisussaavaat. Allat aamma qiviarsinnaavugut, tassa maani issup qanoq ittuunera najoqqutaralugu suullu naanersut najoqqutaralugit iluatsikkiartuaartussaapput. Maani ikkussuinermi periarfissat atorlugit ikkussuisoqarsimavoq, tassa ilisimatusarnermut tunngatillugu paasineqarsinnaasunngortillugit suatungaani ikkussorlugit naalluarnerusarnersut. Taamaattumik maani naasitsiniarnerminni allaat ilaatigut immaqa naaffigineqarsinnaarpianngitsut aamma ikkussuiffigisarpaat. Taamatullu iliornerminni paasisinnaalertarpaat suatungaani ikkussat annerulersinnaanersut. Søren Øtumip oqaluttuarnermini oqaatigaa 5 procent missaannaani taamaallaat toqusartut, tassa 95 procent ikkussukkat maani iluatsittussaapput. Taama iluatsinnissaanut soorlu oqartunga naasut allat suunersut apeqqutaaqaaq, soorlu aaku pupiit assigiinngitsut, ilaatigut mikisunnguit, ilaatigullu angisuupilussuit, aatsaat taama angitigisumik uanga takuunga pupipiluulersua aana. Tassa tamakku pupiit sorlaasaat orpiit naaniarnerminni iluaqutigilluinnartarpaat. Taamatuttaaq makku maannakkut ikkussukkat pupiit immikkut ataatigut sorlaasamikkut assigiinngitsunik nerisassanik imaluunniit inuussutissanik pissaqartitsisinnaasarnerat naasup naanianersup iluaqutigilluinnartarpaa.